Sam 99. Pathian kumpipa tungnung. Kumpipa in Toupan vai a hawm a, michih ling uhen. Amah cherubte tungah a tu a, leitung ling hen. Toupa Zion khosungah thupitak ahi a, michihte tungah tungnung tham ahi. Amau na min thupi lauhuaitak phat uhen. Amah a siangthou hi. Kumpipa hatna in vai a hawm, vaihawmna a it a, nang khentuam neihlouhna na hih kip hi. Nang Jakobte lakah vai na hawm a, diktakin na hih hi. Toupa i Pathian uh pahtawi unla, a khe ngakna bul ah pia un. Amah a siangthou hi. A siampute lakah Mosi leh Aron, a minloute lakah Samuel, amau Toupa a sam ua, aman a dawngta ahi. Meipi ding ah a kiang uah thu a gen a, a thu theihpihte leh thupiakte a zui zel uhi. Aw Toupa ka Pathian uh, nang amaute na dawng a, nang amau ngaidampa Pathian na hi. A thilhih tung uah te phu la zel mahlechin, Toupa i Pathian pahtawi unla, a mual siangthou ah bia un. Toupa i Pathian a siangthou hi.